Tywysog bywyd pyr yn marw I brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio a threithi glod, dyma gariad nad angangof, trafod nefoedd wen yn bod. Ar gael ddalia'r amrwygodd, holl fy nhôn a'i dyfnder mawr, torodd holl ar gaead nefoedd, oedd yn gyfan hyd yn awr, gras a chariad megis dyddiw, yn ymdywall am anghyd, a chyfiawn der pyr a heddwch, yn cusanu eog fi. Gras a chariad megis dyddiw, yn ymdywall am anghyd, a chyfiawn der pyr a heddwch, yn cusanu eog fi. Os ydw hyfryd cael eich gweld chi gyd, hyfryd cael bod yma a hithan nos Sul braf arall. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. O'r diwedd, mae'r ha wedi cyrraedd. Da ni wedi cael wsos gynnas hyfryd. Gobeithio bod chi wedi gwneud y mwyaf o hynny. Braf eich croesawu chi yma yn y capel. Braf croesawu chi eto sydd yn gwylio ar y we. Hyfryd cael cwmni yn gilydd gweitha mygyda a'r cyfyngiadau sydd parhau i fod arna ni. Ond ta waith, mae Duw yn parhau i deyrnasu, mae o yn parhau i fod ar waith. A heno, da ni'n cael treat arbennig yma ym Mro Aled. Da ni'n cael croesawu Eseia a'i deulu atan ni o Llanarog, a maen nhw wedi bod i fyny yn y gogledd ar ei gwyliau am chydig ddyddiau. Mae'n hyfryd iawn cael eich cwmni chi hefo ni, a dwi'n siŵr y cawn ni fendith yn gwrando ar y gair yn nes ymlaen. Fyddwn ni'n clywed chydig bach mwy o hanes Eseia yn nes ymlaen. Ond dwi'n gwybod amdana chi, ond mae'n hawdd iawn i ni fynd i rigol yn dydi. Gwneud yr un pethau dro ar ôl tro.
i'r gradda, mae pethau sydd yn arbennig yn dod yn eitha cyffredin i ni. Dwi'n gwybod dwi wedi dweud y stori fwy nag unwaith. Mod i yn farddegau, wrth gwrs, yn byw yng Nghapel Cerrig, ac yn gallu gweld y wyddfa o tŷ ni. Ac wrth gwrs, achos bod chi'n gallu gweld y wyddfa o tŷ, oeddech chi'n wir yn cymryd sylw. Wedyn, unrhyw bryd oedd yna ymwelwyr yn dod, oedden nhw'n pwyntio ac yn dweud, ai'r wyddfa di honna? Ac oedd rwy'n dweud, ie, neis ni. A da ni'n gallu gwneud hynny efo nifer o agweddau gwahanol yn dydan. Cymryd rhywbeth cwbl arbennig a'i wneud o yn or gyffredin. A fel Cristnogion, da ni'n gallu gwneud hynny hefo yn addoliad ni hefyd. Bod addoliad yn rhywbeth da ni'n ei wneud yn gyson ac yn arferol ac yn anghofio pa mor wefreiddiol ydy be da ni'n wneud boed ni yn cyfarfod mewn adeilad y fama neu hyd yn oed pan da ni wedi bod dros y flwyddyn dwytha yn cyd-gyfarfod ar y we. Mae o'n rhywbeth rhyfeddol yn bod ni yn gallu uno mewn mawl. Uno mewn mawl hefo'n gilydd, fel Cristnogion sy'n siarad Cymraeg. Uno mewn mawl rhyngwladol ac amlieithog sydd yn digwydd ar draws y byd rwan ac yn y nef. A pan da chi'n meddwl bod yn mawl ni yn rhan o'r mawl byd-eang syfrdanol yna, mae o'n gwneud i ni fod chydig bach yn fwy cynhyrfus ynglyn â be da ni yn cael wneud trwy waith yr Ysbryd Glân oherwydd be mae Iesu Grist wedi wneud. A'r rheswm ydw i'n cyfeirio at hynny ydy, mae yna fwy nag un darn yn llyfr y Datguddiad sydd yn disgrifio y mawl yma y mae Ioan yn cael gweledigaeth ohono fo. A mi ddarllenau chydig adnodau i chi, adnod 9 a 10 o benod 7 llyfr Datguddiad. A dwi wedi rhoi adnodau fyny? Do. A mi ddylsyn nhw ddod fyny ar eich sgrin chi adra hefyd. Gwrandwch ar y disgrifiad yma. Edrychais eto ac roedd tyrfa enfawr o bobl o mlaen ni. Tyrfa mor aruthrol fawr doedd dim gobaith i neb hyd yn oed ddechrau ei cyfri. Roedden nhw'n dod o bob cenedl, llwyth, hil ac iaith, ac yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen. Roedden nhw'n gwisgo mentyll gwynion ac roedd canghennau palmwydd yn ei dwylo. Roedden nhw'n gweiddi'n uchel ein Duw sydd wedi'n hachub ni, yr un sy'n eistedd ar yr orsedd a'r oen. Tyrfa mor fawr nad os posib i rhifo hi o bob cenedl, llwyth ac iaith, i gyd yn rhoi clod i'r arglwydd Dduw ac yn diolch i'r oen i'r arglwydd Iesu Grist am be mae o wedi wneud. Wel heno, da ni'n cael cwmni rhywun o genedl o iaith wahanol a chyffredin, diolch byth, wrth i Isaias ddod ata ni i agor gair Duw. A da ni'n cael bod yn rhan o'r mawl byd-eang yna sydd yn clodfori Duw am be mae wedi wneud trwy fab Iesu Grist. Felly, gobeithio bod ni yn edrych ymlaen ac wedi cyffroi. Da ni am weddio cyn i ni fynd dim pellach yn y gwasanaeth. Dwch i ni gyd weddio. O arglwydd sanctaeth, y Duw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, yn caru dy bobl, wedi gweithredu mewn amser yn Iesu Grist i'n hachub ni. Da ni am ddiolch i ti, am pwy wyt ti, diolch i ti, am y cariad yr ydyn ni'n cael yn galw i'w brofi fo trwy dy anwyl fab Iesu Grist. Yr oen fu farw mwyn i ni gael byw. Nid i fendithio yn gwasanaeth ni heno, os gweli di fod yn dda. Arwain ni trwy yr Ysbryd Glân i wrando beth sy'n cael ei ddeud o'r gair, ac i roi yn calonnau i ti, mewn ffydd, mewn edifeirwch, yn edrych ymlaen i gael profi o'r newydd o dy ddaioni di. Felly arglwydd, da ni'n cyflwyno'r cyfan i ti, yn gofyn i ti faddan pechoda ni, yn gofyn i ti roi llygaid ffydd i ni weld o'r newydd mae ti, arglwydd Iesu, ydy yn gwaredwr ni, ag unig waredwr dynol ryw. Da ni'n gofyn i ti gael dy ffordd ac i fod yn ganolog i'r cyfan ydyn ni'n neud, achos bod ni'n cyflwyno'r cyfan i ti yn enw yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Da iawn, blant. Felly, da ni am wrando.
dwi'n gorfod gweithio'n galad I beidio deud da ni am ganu. Gewch chi adra ganu na'r ddesgyr n'w'ch pen. Ond da ni yma am wrando ar hen emyn, ond ar ddiwyg chydig bach yn fwy modern. Efelychiad Williams Pantycelyn, wrth gwrs. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dyfnder dangail oes, pryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ynddo I gyd. Da ni am gael dod i'n abod Eseia yn well wan, achos da ni gyd yn fysneslyd yma ymroeled dydyn. Wedyn, da ni di gweithio allan sut mae gwneud hyn. Mae Eseia mynd I fod un ochr y pulpit, dwi'n mynd I fod ochr arall, a gobeithio fyddwch chi adra yn gallu gweld ni gyd. Felly, ti eisiau dod I fyny? I ni gael sgwrs bach? Helo. Helo, nos dweitha, pawb, a diolch yn fawr am y gwahoddiad. Croeso, mae'n hyfryd dy gael di. Gobeithio bod pawb yn gallu gweld ni adra. Da chi'n capel yn gallu gweld ni a clywed, gobeithio. Cwestiwn cynta sydd ella yn mynd I fod yn help. Dyda dy enw llawn wrtho ni, enw llawn yn yr iaith y ges di dyfagu. Isaías Eduardo Grandis, dyna ydi fe enw I. Eseia yn Gymraeg, ond wedyn mae rhai Cymru yn ychwanegu es ar y diwedd I wneud o'n fwy Sbanaidd efallai, a dweud Eseias. Felly maen nhw wedi creu enw newydd yma yn Hymru. Felly dim o Lansana nhw ti'n dod? Na, ond tro cyntaf erioed dwi'n dod I Lansana na, mae'n lle hardd iawn, hyfryd iawn.
o Patagonia, fel da chi gyd yn gwybod yn barod siŵr o fod. Ges i fy ngeni yn yr Ariannin, yn Hanolbarth yr Ariannin, Córdoba, a ges i fy magu yn yr Andes, Trefelin, yn y wladfa Cymreig. A nes i ddysgu Gymraeg yn Ysgol Gymraeg yr Andes. Felly, dim o gefndir Cymreig o wedi dysgu Cymraeg yn yr ysgol, a di dysgu yn amlwg, ti'n rhugl, ond hefyd ti di ennill gwobr, o'n i'n dall ar ôl gwneud chydig bach o waith ymchwil. O ie, dysgwr y flwyddyn 2012, a ie, dwi ddim yn dod o dras Gymreig, dwi'n dod o dras Eidalaidd, Spanaidd a Brodorol de Americanaidd, a felly dyna pam yr enw mor exotic. Wel, dyda chydig bach wrthyn ni, felly ges ti dy fagu ym Patagonia, a ti bellach yn byw yn Llanarog ac yn Weinidog. Dyda wrthyn ni sut ydes di i gredu, dy gefndir di, cyn i chdi ella rhannu chydig bach ynglyn â dy rôl di rwan yn ardal Llanelli. Wel, bydd yn trio dweud yn gryno achos mae gen i bregeth hir iawn, felly... daeth fy mam yn Gristion ar ôl gwrando ar bregeth genhadwr o Gymru, o Gastellnedd. A felly daeth hi yn Gristion yn 6 blwydd oed, yn Hanolbarth yr Ariannin, dysgodd y genhadwr yma o Gymru Ysbaeneg, a felly oedd o'n bregethu drwy gyfrwng Ysbaeneg, a daeth hi yn Gristion. Oedd hi'n yn berthyn i deulu oedd nhw'n Gristnogion yn barod, yn berthyn i'r Brethren, y brodyr. A felly daeth y genhadwr yma i bregethu yn Habel ei theulu hi. A pan oedd hi'n 6 blwydd oed, wnaeth hi dderbyn Iesu Grist ar ôl gwrando ar bregeth y Cymro yma. Felly mae hi'n ferch yn y ffydd i Cymraeg. A fel na dwi'n deimlo'n berthyn i'r Cymru hefyd. A wedyn symudodd fy nheulu Patagonia, pan o'n i'n 4 oed, ar ôl i fy mam wrth gwrs briodi a cael 3 o blant. Oedd fy mrawd Ienga, Benjamin, chi'n dweud, Benjamin. Oedd o'n sal o ddasma arno fo, a felly roi rad i ni symud i lle sych fel Patagonia. Dyna pam aethon ni Patagonia, a fanna ces i fy magu ers oedden nhw'n 4 oed. A wedyn des i'n Gristion mewn capel Methodistaidd yn berthyn i John Wesley o'r Archentwyr, capel Sbaeneg, ond llawn teuluoedd o dras Gymreig. Fel na, yn y capel yna ces i fy mededdio, nes i benderfynu dilyn yr arglwydd, a wedyn, wel, mae'n hanes hir iawn i ddweud, ond mwy na lai. Mae rhaid i fi ddeud, os da chi eisiau gwybod yr hanes yn gyflawn, mae yna gyfweliad gwych hefo Eseia a Steffan Jones, dwi'n meddwl, dio? Ie, Llanelli. Os newch chi roed enw Eseia i mewn i YouTube ar ôl edrych ar y gwasanaeth yma, dim rwan, mi gech chi weld cyfweliad sydd yn sôn am gefndir Eseia a sut ddoth o draw. Mae o'n wych, a mae rai cyfweliad, nes i gael modd i fyw yn gweld y cyfweliad. Diolch i ti amdano fo. Ond ia, gewch chi yr hanes yn llawn yn fanno. Mae yna gysylltiad rhwngtha ti a fi. Achos yn 2016, mi nes i gael fo ordeinio'n Weinidog. O, wrth gwrs, ie. Mi ges i yn ordeinio yma, yn Llansannan. Mi ges ti ordeinio'n Weinidog i Iesu Grist yn... Bethel, yn Seion Esgel. I fod yn gweinidog i Bethel Cwm Hyfryd a Seion Esgel. Capeli Annibennol, Cymreig, yn yr Andes. Felly, ie, yr un flwyddyn, dyn iawn. Yr un flwyddyn. Ond bellach, mi wyt ti wedi dod draw o'r wladfa yma i Gymru fel cenhadwr, a mi ti wedi cael ordeinio'n Weinidog ar 2 eglwys bedyddiedig yn ochra Llanelli. Dyda di chydig bach o'r manylion. Ac ella, i ni orffan y sgwrs fer yma, ella sut mae pethau mynd a pwyntiau gweddi? Y gallwn ni fod yn gweddio dros dy weinidogaeth di? Wel, croeso i chi edrych ar y cyfweliad ar YouTube, achos mae tipyn i ddweud am hanes o sut ges i'r alwad i ddod i Cymru. Ges i'r alwad trwy breuddwyd, tro cyntaf,
O'n i'n cael breuddwyd fel na, lle oedd yr arglwydd yn dangos i fi y tŷ, lle oedden ni'n mynd i fyw a'r wraig, o'n i'n mynd i briodi, heb i mi'n nabod fe'n wraig, yr un sydd yn eistedd yna, diolch i, Elined. Ac yn y breuddwyd hefyd welais i enw'r lle, fel y sosban oedd enw'r lle, ac yn Llanelli ges i'r alwad i fod yn gweinidog, tref y sosban. Ond mae'r arglwydd yn drefnu bethau mewn ffordd anhygoel. A nes i gwrdd â Elined tua 8 mlynedd ar ôl y breuddwyd, 8-9 mlynedd ar ôl y breuddwyd. Cewch chi weld bopeth yn y gyfweliad yna, dwi'n rhoi y manylion i gyd yna. Ond ges i alwad glir iawn pan o'n i yn y coleg diwyneddol yn Buenos Aires, coleg presbyteraidd, ac yn y coleg yna ges i'r breuddwyd a'r alwad i ddod i Cymru, ac wrth gwrs wnaethon ni fyddhau fel deulu a dod i Cymru yn y flwyddyn 2017. Ac yn Llanelli dwi'n gweinidog, yna Diwlam Felin Foel, Salem Llangennech a Seion Llanelli. Mae tua 150 o aelodau rhwng y 3 chapel. Gweddiwch dros ni os welwch yn dda, mwyn i ni allu rannu'r efengil efo mwy a mwy o bobl yn ardal Llanelli, bro'r sosban, ac i ni ddaladu i wasanaethu'r arglwydd ar y clod i'w enw. Bendigedig. Diolch yn iawn i ti. Na i weddio, a wedyn ar ôl i ni weddio, mi fydd Isaias yn dod mlaen i agor y gair i ni. Diolch yn iawn i ti. Dwch ni weddio, lle. O ddiwyn tad, da ni yn plygu o dy flaen di yn rhyfeddu at fawredd dallu di. Y ffaith dy fod ti yn llawn cariad, y ffaith dy fod ti'n llywodraethu y cyfan, a bod dy ffyrdd di gymaint yn uwch na'n ffyrdd ni. Ond eto, arglwydd, dy fod ti wedi dod ata ni yn Iesu Grist, i fod yn agos, i ddangos y cariad hwnnw, ac i ddangos mawredd y cariad wrth i dy fab annwyl Iesu fod yn fodlon marw ar y groes am yn pechoda ni. Da ni'n diolch bod y ddaioni di'n parhau hyd heddiw ac yn wir hyd dragwyddoldeb, bod Iesu Grist wedi concro'r bedd ac yn teyrnasu ac yn gweinidogaethu i ni heddiw. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am yr hyn da ni wedi glywed, am y ffaith dy fod ti wedi bod ar waith y mywyd teulu, Eseia, dy fod ti wedi gweithio wrth i'r brawd hwnnw fynd o Gymru i'r ariannu ni gychwyn yn rhannu'r efengil. A sut rwan yr ydym ni'n cael derbyn bendith wrth i ti ddod â Eseia o ariannu'n ata ni yn was i Iesu Grist, i rannu am dy ras di, dy ddaioni di, a neges fawr yr efengil, y neges honno sydd yn allu Duw ar waith, iachawdwriaeth i bob un sy'n credu. Da ni felly, arglwydd, yn gweddio dy fendith di dros Eseia a'r teulu wrth iddyn nhw fod yn ifydd i ti yn gweinidogaethu yn ardal Llanelli. O ysbryd sanctaidd rho ddoethineb, rho nerth, rho weledigaeth iddyn nhw ynglyn â sut yr wyt ti am weithredu yn yr rhan honno o Gymru. Arglwydd, da ni'n gweddio bydd yna eneiniad ar dair di trwy Eseia heno wrth iddo fo agor dair di. Rho galona sydd yn barod i ymateb i ni sydd yn gwrando. Ymateb i'r ffaith mae Duw sydd yn cadw dy air wyt ti. Duw sydd yn ffyddlon i da ddewid. Ac arglwydd, da ni'n diolch bod neges yr efengil yn un sydd yn newyddion da i bobl ar draws y byd. A da ni'n diolch bod y eglwys di yn gorff i Iesu Grist ym mhob cyfandir, i bob cenedl, llwyth ac iaith. A dyna pam, arglwydd, yr ydym ni yn dyheu am glywed mwy o straeon amdana ti yn galw pobl o dywyllwch i oleini teyrnas danwyl fab yn Iesu Grist. Felly, arglwydd, wnei di fendithio y gwaith dy deyrnas di yn Llanelli, yng Nghymru, ond da ni'n gofyn, arglwydd, y byddi di yn bendithio lle bynnag mae dy air di yn cael i gyflwyno, lle bynnag mae dy bobl di yn byw bywyda sydd yn dystiolaeth i Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n gweddio heno y byddi di yn bendithio ac y byddi di o arglwydd yn rhoi llygyd newydd i ni, i weld dy fawredd di ac i weld yr angen o'n cwmpas ni yn y byd fel ac y mae o.
byd syrthiedig, byd lle mae pechod yn effeithio ni, byd lle mae pechod yn effeithio mewn gymaint o ffyrdd amrywiol. Ond diolch bod yr ateb wedi dod yng Nghrist, yn ei fuddugoliaeth o, ac yn y ffordd yr wyt ti am ddangos dy deyrnas trwy dy bobl wrth i ni fyw yn dibynnu arna ti, yn ildio'n hunin i'r ysbryd glân, i ddangos cariad, i ddangos amynedd, i amlygu ffrwyth d'ysbryd di. Arglwydd, da ni'n gweddïo'n benodol heno am unigolion a theuluoedd da ni wedi bod yn meddwl amdanyn nhw drost yr wythnos dwytha. Rhai sydd yn parhau i frwydro yn erbyn afiechyd, eraill sydd mewn profedigaeth ac ofn, ac arglwydd yn ehangach da ni'n gweddïo yn y cyfnod dyrys yma, y byddi di'n rhoi sicrwydd a gobaith a chysur i ni pan ydyn ni yng nghanol, parhau fod yng nghanol pandemig, a pan mae'r newyddion yn gallu codi ofn yna ni'n digon hawdd. Dangos i ni be di'r gobaith yn Iesu Grist. Atgyfnertha ni felly, byw ha'n ffydd ni, ac arglwydd gogonedda dy enw dy hun, trwy dair ymhlith dy bobl ac ar draws y gwledydd. Da ni'n gofyn hyn i gyd felly, gan gyffesu'n pechod a'n hangen anfarth amdana ti arglwydd Iesu, ac yn gofyn y cyfan yn hyderus yn enw ac yn heiddiant, yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ni edrych ymlaen yn fawr ac yn diolch i Eseia am ddod yma i agor y gair i ni. Fydd mwy o dawelwch nawr felly. Os da chi'n mynd i capel yn yr Ariannin, eglwys neu capel, byddwch chi'n gweld dipyn o bethau gwahanol yna. Mae dipyn o sŵn plant. Mae llawer o plant yn y capeli yna. A maen nhw'n, wel, ni a diwylliant Lladinaidd felly. Mae'n normal i ni clywed sŵn a gweiddi a chwarae, ond mae'r cwrdd yn mynd ymlaen beth bynnag. A mae'n neis iawn clywed sŵn y blant wrth gwrs. Darlleniad o Genesis 22 ar nodau 1 i 5 i ddechrau. A byddai'n darllen o fersiwn Beibl.net. Diw yn brofi ffydd Abraham. Beth amser wedyn, dyma Diw yn rhoi Abraham ar brawf. Abraham, meddai Diw. Ie, dyma fi, atebodd Abraham. Ac meddai Diw wrtho, plis cymer dy fab Isaac, unig fab sydd gen ti, un rwy ti'n ei caru, a dos i ardal Moreia. Yno dwi am i ti ei ladd a llosgi ei gorff yn offrwm ar un o'r myneddoedd. Byddai'n dangos i ti ba un. Dyma Abraham yn codi yn y fore, torri coed ar cyfer llosgi'r offrwm a'i roi ar cefn ei asyn. Aeth a 2 o'i weision ifan gydag a hefyd ei fab Isaac. A dechreuodd ar y daith i ble roedd Diw wedi dweud wrtho. Ar ôl deithio am deuddydd, roedd Abraham yn gweld pen y daith yn y bellter. Dwedodd wrth ei weision, aroswch chi yma gyda'r asyn, tra bydda i a'r bachgen yn mynd draw acw. Da ni'n mynd i addoli Diw, ac wedyn down ni nôl atoch chi. A rydyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Mae'r stori yma yn un caled iawn. Anodd i ddeall, anodd i ddilyn, anodd i wrando ar stori yma. Ychydig o amser yn ôl, ges i anreg gan ffrind. O'n i ddim yn gweld yr anreg yn arbennig o dda, oedd yn hen beth, oedd yn berthyn i deulu'r ffrind yma. Ond ces i'r anreg, a wedyn nes i wella'r anreg yma, nes i drwsio fo, a nes i ychwanegu bethau
yn yr anreg, a oedd y beth yn edrych yn neis iawn. A wedyn o'n i'n hapus efo'r anreg. O'n i'n hapus efo'r peth yma wedi wella. Ac ar ôl i mi wella'r anreg yma, daeth y berson yma yn ôl ata i. Achos oedd y berson yma wedi dyfaru roi'r anreg i fi. Achos oedd yn berthyn i'r deulu. A chi'n gwybod esi yn flin iawn. A fel Lladinwr, ni'n mynd yn flin yn hawdd iawn. A nes i dweud wrth fy ffrind, dio ddim yn iawn. Dio ddim yn iawn i ti ofyn am yr anreg yn ôl. Pan ti'n rhoi rhywbeth, ti ddim yn gallu dyfaru wedyn a dweud bod ti eisiau'r anreg yn ôl. A na fo, es i yn flin iawn efo'r berson, a nes i ddweud sawl beth ychwanegol wrth y berson yma, bethau o'n i wedi bod yn meddwl, o'n i ddim yn licio am y berson. Dwi'n yn siŵr os ydych chi'n cael dadleuon fel na weithiau efo rhywun, ond mae'n digwydd i Lladinwyr fel fi. Ond rhywun o Cymru oedd y berson yma, felly oedd y berson yn licio dadlau hefyd. Beth bynnag, yn y diwedd, nes i sylweddoli o'n i ddim yn cywir. O'n i'n meddwl am beth mae Gaerdydd yn dweud, i mi beidio a bod yn flin efo neb, a beidio cadw casineb, na ddim byd fel na. A felly, cyn iddi hi wawrio, nes i benderfynu mynd a dweud, mae'n drwg gen i, sori, oedd o ddim yn iawn i mi ddweud y bethau yma i gyd. Nes i ydifarhau a nes i benderfynu roi'r anreg yn ôl i'r berson, achos o'n i ddim eisiau a dweud y wir. Dwi dal yn ffeindio'n anodd weithiau pan dwi'n cofio am y beth meddwl roi radd i mi roi'r anreg yn ôl. A mae'n gallu bod yn anodd i pawb. Ond wedyn nes i cofio faint o bethau eraill wnaeth y berson yma drosto i. Faint o bethau eraill oedd wedi roi i fi, chi'n gwybod? A pa mor arbennig wedi bod gyda fi. Mae'n berthyn i fi, y berson yma. Yn berthyn yn hyfraith. A felly, o'n i jyst yn meddwl, oedd o ddim yn iawn fe agwedd o gwbl. A mae hwn yn gallu bod yn debyg i beth sy'n digwydd weithiau efo Duw. Chi'n gwybod, mae rhaid ni fod yn diolchgar am y bywyd mae Duw wedi rhoi ni. Mae Duw wedi creu ni. A hyd yn oed os ni ddim yn cael bywyd hir iawn, dylen ni fod yn diolchgar am y bywyd mae'n rhoi ni. Achos mae wedi penderfynu creu ni. Da ni'n bodoli o achos Duw. Felly, da ni ddim yn heiddi mynd yn flin. Da ni ddim ar hawl i fod yn flin pan da ni'n golli rhywbeth. A mae stori ma Abraham yn un debyg. Mae Duw'n rhoi mab i Abraham. Os da chi'n cofio beth mae'n dweud yn Genesis amdano, mae wedi bod yn aros am blynyddoedd i cael mab. Chi'n cofio? Mab yr addewid wedi bod yn disgwyl ac yn ei henaint maen nhw'n cael y mab yma. Mab yr addewid. Ac yna mae Duw yn dyfaru mae'n debyg ac yn gofyn am ei fab yn ôl. Mae eisiau cael yr anreg yn ôl. Dwi'n yn siŵr beth ddigwyddodd efo Abraham. Dwi'n siŵr naeth o gael llawer o deimladau. Llawer o bethau wedi mynd trwy ei feddwl cyn penderfynu, cyn dweud, gwna beth ti'n dweud wrtha i arglwydd. A dwi'n mynd i orffen y darlleniad, bydd yn darllen adnodau 6-19. Penod 22. Dyma Abraham yn rhoi'r coed ar cefn ei fab Isaac,
Wedyn cymerodd e dan ar gellell ac aeth e ddau yn ei blaenau gyda'i gilydd. Dad, meddai Isaac wrth Abraham. Ie, machgen i, meddai Abraham. Dad, mae gen ti dan a choed ar cyfer llosgi'r offrwm, ond ble mae'r oen sydd wedi cael ei aberthu? Bydd di o'i hun yn gwneud yn siŵr fod oen gennon ni i'w aberthu, machgen i, meddai Abraham. Felly dyma'r ddau yn mynd yn ei blaenau gyda'i gilydd. Ar ôl cyrraedd e lle roedd Duw wedi sôn amdano, dyma Abraham yn adeiladu allor yno ac yn gosod e coed ar yr allor. Wedyn dyma fe'n rwymo i fab Isaac ac yn ei roi i orwedd ar ben y coed ar yr allor. Gafailodd Abraham yn y gellell ac roedd ar fin lladd ei fab, ond dyma angel yr arglwydd yn galw arno'r nefoedd. Abraham, Abraham! Ie, dyma fi, meddai Abraham. Paid cyffwrdd y bachgen na gwneud dim byd iddo. Dwi'n gwybod bellach dy fod ti'n ddyn sy'n barchu Duw. Roedd y di hyd yn oed yn fodlon a berthu dy fab i mi, yr unig fab sydd gen ti. Gwelodd Abraham hwrdd y tu ôl iddo. Roedd cyrn yr hwrdd wedi mynd yn sownd mewn drysni. Felly dyma Abraham yn cymryd yr hwrdd a'i losgi yn offrwm i Dduw yn lle ei fab. Galwodd Abraham y lle yn yr arglwydd sy'n darparu. Mae pobl yn dal i ddweud heddiw, mae'r arglwydd yn darparu beth sydd ei angen ar ei fynydd. Dyma angel yr arglwydd yn galw ar Abraham eto. Mae'r arglwydd yn dweud, dwi'n addo hun ar fy llw, am dy fod ti wedi gwneud beth wnes ti. Roedd ti'n fodlon a berthu dy fab i mi, yr unig fab sydd gen ti. Dwi'n mynd i defendithio di go iawn, a rhoi cymaint o ddisgyneddion i ti, ac sydd o ser yn yr awyr. Byddan nhw fel y tywod ar lan y môr, byddan nhw'n concro ddinasoedd ei gelynion. Trwy dy ddisgyneddion di bydd genhedloedd y bydd i gyd yn cael ei bendithio, am dy fod ti wedi gwneud beth dweddai si. Felly aeth Abraham yn ôl at ei weision, a dyma nhw'n deithio gyda'i gilydd i Beersheba, lle wnaeth Abraham setlo. A mae jyst yn anhygoel darllen Genesis, darllen beth ddigwyddodd efo Abraham, efo pobl Israel, pobl Duw. A mae'r bendith yma, mae Duw'n roi i Abraham. Mae'r proffwydoliaeth yma wedi digwydd trwy Iesu Grist. Daeth y bendith enfawr yma trwy Iesu Grist, un o ddisgyneddion Abraham, a wedi bendithio genhedloedd y byd i gyd, a fel oedd Rodri yn darllen ar y ddechrau o ddatguddiad. Mae Duw wedi'n bendithio ni'n fawr trwy Iesu Grist, ei unig anedig fab. A da chi'n gwybod mae tyrfa enfawr o Gristnogion yn y byd. Oedd John Treharn yn pregethu ychydig o siliau yn ôl yn un o'n capeli ni yn Llanelli, ac oedd o'n dweud bod Cristnogaeth y byd bron a chyrraedd 2,500,000 o bobl, rhywbeth fel na. Dwi ddim yn dweud yn cywir y rhif siŵr o fod, ond mwy na lai. A mae Cristnogaeth yn symudiad enfawr. Gallwn ni ddweud y symudiad mwyaf yn y byd. Os ydych chi'n mynd i dde America, neu os ydych chi'n mynd i Affrica, i Asia, fyddwch chi'n gweld eglwysi llawn bobl. Dwi'n cofio ciwio yn Buenos Aires i fynd i mewn i oedfa, mewn un o'r eglwysi mawr yna. Yr eglwys lle o'n i, pan o'n i'n astudio ddiwinyddiaeth, 2,000 o aelodau. 2,000 o aelodau, a mae'n dal i tyfu. A felly mae llawer o bobl yn dod i nabod Iesu Grist. Da chi'n gwybod, os da chi'n googlo pwy yw person enwog ar byd, chi'n gwybod beth bydd Google yn dweud wrthoch chi? Chi'n meddwl Donald Trump, siŵr o fod, na? Na, Iesu Grist. Iesu Grist yw person enwog ar byd. A'r llyfr sydd wedi cael ei ddarllen a sydd dal i cael ei ddarllen fwyaf yn y byd yw'r Beibl. Mae Duw wedi wneud yn digon amlwg i bawb. Bydd na ddim esgus. Trwy Iesu Grist ni'n cael y bendith yma.
trwy un o ddisgyneddion Abraham. Mae Genesis 22:1-19 yn adrodd hanes Duw yn profi Abraham trwy orchemyn iddo aberthu ei fab Isaac yn Moreia. Mae Abraham yn ei fyddhau, ond wrth Abraham codi'r gellell i drewanu ei fab, mae angel yn ei rwystro. Ar ôl i Abraham aberthu'r hwrdd yn lle ei fab, mae'r angel yn gadarnhau'r ymrwymiad rhwng yr arglwydd ac Abraham. A mae mond angen i ni cydnabod y gwirionedd. Chi'n gwybod? Duw sy'n perchen popeth sy'n bodoli. Duw sy'n perchen y cyfan sy'n bodoli. Efallai da ni wedi cael ein geni mewn cartrefi lle oedd digon o bethau ar gael, lle oedd bobl wedi astudio fallai, teuluoedd oedd yn byw'n iawn, ond da ni ddim yn dewis lle da ni'n cael ein geni, chi'n gwybod? Dasen ni wedi cael ein geni yn Affrica mewn llefydd dlawd iawn. Fasen ni ddim â cymaint o bethau, dwi'n siŵr. Da ni ddim yn dewis lle da ni'n cael ein geni. Felly peidiwch â meddwl eich bod chi'n berchen beth sydd gyda chi. Duw sy'n berchen y cyfan. A mae'n gallu tynnu beth mae'n rhoi i ni unrhyw ddydd. Mae Genesis, mae Deuteronomion yn dweud bod Duw yn rhoi y bywyd a Duw sy'n tynnu'r bywyd. Mae Eseia 45 yn dweud yr un peth. Duw sy'n rhoi y bywyd a Duw sy'n tynnu'r bywyd. Mae Job yn dweud yr un peth. Mae llawer o bobl yn darllen yr adnod enwog yna, lle mae'n dweud bod Duw yn rhoi y bywyd a Duw yn tynnu'r bywyd hefyd. A felly pan da ni'n golli y bywyd yn y byd yma, pan da ni'n marw, da ni'n golli popeth. Da ni ddim yn gallu mynd ar bethau gyda ni o gwbl. Felly mae jyst isio cydnabod y gwirionedd, cydnabod pwy sy'n perchen y cyfan, ac i fyddhau yr un sydd wedi'n creu ni, i fyddhau Duw fel Abraham. Mae Duw eisiau bod yn ffrind i ni. Mae Duw wedi rhoi ei unig anedig fab i roi bywyd dragwyddol i ni. Wedi gadael neges glir iawn, a mae jyst yn gofyn i ni i fyddhau y neges yma. Fel na fyddwn ni'n cael bywyd. Mae Hebreau 11, 8-10 ac 13-19 yn dweud fel hyn. Ffydd Abraham wnaeth iddo wrando ar Dduw. Roedd Duw yn ei alw i adael ei cartref a mynd i wlad y byddai'n ei derbyn yn y difeddiaeth yn nes ymlaen. Ond pan aeth oedd ei cartref, doedd e ddim yn gwybod ble roedd yn mynd. A phan cyrraeddodd ei wlad, roedd Duw wedi haddo iddo, ei ffydd wnaeth iddo aros yno. Roedd fel ymwelydd mewn gwlad tramor yn byw mewn pebyll, ac Isaac a Jacob yr un fath, gan fod Duw wedi rhoi yr un addewid iddyn nhw hefyd. Roedd Abraham yn edrych ymlaen at fyw yn y ddinas, roedd Duw wedi chynllunio ei hadeiladu, sef y ddinas sy'n aros am byth. Buodd y bobl hi'n farw, wedi credu yn Duw, ond heb derbyn yn llawn beth roedd Duw wedi addo iddyn nhw. Ond roedden nhw'n gweld y gwbl o bell, ac yn edrych ymlaen yn frwd. Roedden nhw'n dweud yn agored, mae pobl dieithr yn crwydro'r tir oedden nhw. Ac mae'n amlwg fod bobl sy'n siarad felly yn edrych am ei mam wlad. A dim y wlad roedden nhw wedi gadael oedd ganddyn nhw mewn golwg, achos gallen nhw fod wedi mynd yn ôl yno. Na, roedden nhw'n deheu am rywle gwell, am wlad nefol. A chi'n gwybod beth, dwi'n gallu deall yn iawn am beth maen nhw'n siarad. Dio ddim yn hawdd gadael eich cartref chi, eich rieni chi, eich deulu chi, eich hanes chi i ddilyn galwad yr arglwydd. Dwi'n deall beth mae'n dweud yma. Ond fel Abraham, dwi ddim yn meddwl am y tir yma
fel y tŷ, fel y cartref barhaol. Dwi'n deheu am wlad nefol, fel Abraham a fel bob Cristion sy'n credu a dilyn Iesu Grist. Roedden nhw'n deheu am rywle gwell, am wlad nefol. Dyna pam bod gan Dduw ddim cywilydd gael ei alw'n ddiw iddyn nhw, am bod ganddo ddinas yn barod ar ei cyfer nhw. Ffydd wnaeth i Abraham offremi Isaac yn Aberth, pan oedd Dduw yn ei profi. Dyma'r un oedd wedi derbyn addewidion Dduw yn ceisio aberthu ei unig fab, a hynny bod Dduw wedi dweud wrtho, trwy Isaac y bydd y linach yn cael ei chadw. Roedd Abraham yn derbyn bod Dduw yn gallu dod â'r meirw yn ôl yn fyw, ac mewn ffordd mae'n iawn i ddweud ei fod wedi derbyn Isaac yn ôl felly. Os da chi'n darllen yn fanwl, byddwch chi'n sylweddoli llawer o bethau syferdanol. Da chi'n meddwl fallai oedd Abraham yn jogan, fel maen nhw'n dweud yn y de, dwi'n siŵr sut da chi'n dweud fan hyn, jogio, wrth fynd i aberthu ei fab. Oedd o'n actio'r peth? Drama oedd y gwbl? Na, oedd o'n mynd i wneud o. Oedd o'n mynd i drewanu ei fab. Achos oedd o'n ymddiried yn cyfan gwbl beth oedd Dduw yn ei ddweud wrtho. Ond, oedd o'n gwybod, fel mae'n dweud y man Hebreaid, oedd Dduw'n gallu roi ei fab yn ôl iddo fo, atgyfodi ei fab. A os da chi'n sylweddoli yn y darlleniad cyntaf, yn yr adnod 5, mae'n dweud, dwedodd Abraham wrth ei weision, aroswch chi yma gyda'r asyn, tra bydda i a'r bachgen yn mynd draw acw. Da ni'n mynd i addoli Dduw, a wedyn, down ni yn ôl atoch chi. Oedd o'n gwybod yn barod, oedd o'n mynd i ddod yn ôl gyda'i fab. Dduw cariad yw. A mae Dduw eisiau'r bethau gorau ar ein cyfer ni. Mae Hebreaid 11 yn dangos mai ffydd oedd wrth wraidd ffeddlondeb a defalbarhad pobl Dduw ar hyd hanes y genedl. Pobl oedd yn byw gan credu a ddewidion Dduw, heb eto dderbyn beth gafodd ei addo, sef y wlad nefol a'r ddinas ddiogel oedd Dduw wedi pharatoi ar ei cyfer nhw. Mae'n sôn am lawer ohonyn nhw gafodd ei gamdrin a'i lladd, ond yr hynny oedd wedi aros yn ffeddlon, achos roedden nhw'n credu fod gan Dduw rhywbeth gwell ar ei cyfer nhw. A mae hwn yn dal i ddigwydd heddiw, chi'n gwybod? Tua canrif yn ôl, daeth rhywun o Loegr i Patagonia, i Tir y Tan, dim i'r wladfa, i'r lle yn y waelod yn Patagonia, Tir y Tan, Tierra del Fuego, Allen Gardiner, o'r eglwys Anglicanaidd, i bregethu'r Efengil. Cafodd ei ladd yna gan y bryddorion, fo a sawl un arall. Mae'n dal i ddigwydd. Mae'n dal i ddigwydd. Mae bobl yn fodlon roi eu bywydau yn cyfan gwbl i rannu'r Efengil, achos maen nhw'n deheu am wlad well, am wlad nefol, barhaol, dragwyddol. Iago 2, 14 i 24. Frodyr a chwiorydd, beth ydy'r pwynt i rywun honni ei fod yn credu ac wedyn gwneud dim byd o ganlyniad i hynny? A dyna'r math o gredu sy'n achub rhywun? Enghraifft, os ydych chi'n gweld brawd neu chwaer yn brin o ddillad neu heb fwyd, ac yna'n dweud, pob bendith i ti, gadw'n cynnes, a gobeithio gei di rhywbeth i'w fwyta. Beth ydy'r pwynt os da chi'n ei adael yno heb roi dim byd iddo? Mae credu ar ei ben ei hun yn union yr un fath. Os ydy'r credu ddim yn arwain a wneud rhywbeth, mae'n farw gelain. Ond wedyn mae rhywun yn dadlau,
mae gan rai bobl ffydd ac mae eraill yn gwneud daioni, a dwi'n ateb, wyt ti'n gallu dangos dy ffydd i mi heb wneud dim? Dwi'n dangos fe mod i'n credu drwy beth dwi'n ei wneud. Rwyt ti'n credu mae un Duw sy'n bod, wyt ti? Wel, da iawn ti, ond cofia fod y gythreiliaid yn credu hynny hefyd ac yn crenu mewn ofon. Chi'n deall? Does dim digon, dio ddim yn digon gyda dweud, ie, dwi'n credu bod Duw yn bodoli. Mae tua 3/4 y byd yn credu mewn bodolaeth Duw, neu rhyw fath o Dduw. 75% o boblogaeth y byd yn credu mewn bodolaeth Duw. Dio ddim yn digon. Dio ddim yn digon. Y ffwl, oes rhaid i mi brofi ti fod credu sydd ddim yn arwain at wneud rhywbeth yn dda i ddim? Meddelia mae'n cyn dad Abraham. Iago sy'n dweud hyn. Ond nid y ffaith ei fod wedi gweithredu a mynd ati o ffremi ei fab Isaac ar yr allor wnaeth ei berthynas e gyda Duw yn iawn? Roedd ei ffydd i'w weld drwy beth wnaeth e. Roedd ei gweithredu yn dangos ei fod yn credu go iawn, dim rhyw hanner credu. Daeth beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud yn wir. Credodd Abraham a chafodd ei dderbyn i berthynas iawn gyda Duw. Cafodd ei alw yn ffrind Duw. Felly dyle ti weld mai beth mae rhywun yn ei wneud sy'n dangos ei fod yn iawn gyda Duw. Nid dim ond bod rhywun yn dweud ei fod yn credu. Dio ddim yn digon efo dweud ein bod ni'n credu. Mae'n rhaid i ni weithredu. Mae'n rhaid i ni fyddhau beth mae'r Efengil yn dweud, beth mae gair Duw yn dweud. Derbyn Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr a'i ddilynef. Dyna beth mae'r ysgartherau yn dweud, dro ar ôl dro. A'r proffwydi wedi dweud o flaen llaw am y Meseia yma. Da ni fod i ddilyn, i gael iachawdwriaeth, i gael bywyd dragwyddol. Felly dim credu ffeithiau ar ben sydd yn ein gwneud ni yn Gristnogion, ond ymddiried yn Iesu Grist. Mae'r ffydd sy'n achub yn ffydd sy'n ein harwain i weithredu, ac mae'r weithredoedd da yn dystiolaeth o reality'n ffydd ni. Gwyddon ni fod ffydd Abraham yn real am ei fod wedi gwneud rhywbeth oedd yn brofi'r ffaith. Dwi'n yn siŵr amdano chi. Dwi dal i fethu, ond dal i trio hefyd. Pan nes i orffen yr ysgol uwchradd, a dwi bron a gorffen, dwi'n addo, pan o'n i bron a gorffen yr ysgol uwchradd, nes i dweud wrth fy rieni, dwi isio dilyn yr arglwydd Iesu Grist, a dwi isio mynd i goleg diwineddol i ddangos hynny. Gofennodd gweinidog i fi, wyt ti isio bod yn gweinidog? Na, dim o gwbl, dwedes i. O'n i ddim isio go iawn. O'n i jyst isio rhoi y lle cyntaf yn fy mywyd i'r arglwydd. A dyna pam o'n i isio mynd i'r coleg diwineddol yn Buenos Aires. O'n i jyst isio ddangos yn y ffordd yna. O'n i isio cysegru fy mywyd yn llwyr i'r arglwydd. A oedd fy rieni yn dadlau gyda fi ac yn dweud, ond gwell i ti wneud cwrs arall yn gyntaf, a wedyn wneud i astudio diwinyddiaeth, fel sawl un yn ein teulu ni. A dweud i na, dwi eisiau mynd yn gyntaf i'r coleg diwineddol. Dyna beth oedd fe aberthu yr adeg yna. Y ffordd i ddangos, y ffordd i weithredu o'n i'n credu go iawn yn yr alwad oedd Duw yn rhoi i fi. Nid fel gweinidog, ond just fel Cristion, galwad i credu, galwad i ddilyn Iesu Grist. A felly es i i'r coleg diwineddol, a fi es i am 3 blynedd yna, 3 blynedd hyfryd. Lle ddes i ddod
lle ddesi i nabod yr arglwydd yn well. Credodd Abraham a chafodd ei dderbyn i berthynas iawn gyda Duw. Cafodd ei alw yn ffrind Duw. Dwi eisiau cael fy galw yn ffrind Duw hefyd. Ioan 15:14, meddai Iesu, da chi'n amlwg yn ffrindiau i mi, os gwnewch chi beth dwi'n dweud. Mae 2 Chronicle 20:7b yn dweud, ti wnaeth roi y tir yma i ddisgyneddion Abraham, dy ffrind am byth. Chi'n clywed? Dy ffrind am byth. Eseia 41:8, ond Israel, ti ydi fy ngwasi, Jacob, ti dwi wedi ei ddewis, disgyneddion Abraham, fy ffrind i. Mae Duw'n ein galw ni i ildio'n bywydau yn cyfan gwbl i'w ddilyn a'i wasanaethu. Ond yn aml iawn, da ni ddim yn sylweddoli faint da ni'n caru'r byd yma a'i bethau. A phan da ni'n colli rhywbeth, da ni'n dristau, neu yn mynd yn flin iawn, achos da ni'n anghofio ein bod ni wedi dod heb ddim byd, a byddwn ni heb ddim byd yn gadael y byd yma. Da ni mond yn mynd i dderbyn beth da ni'n adeiladu yn y nefoedd. Da ni ddim yn berchen dim byd. Gallwn ni feddwl am yr un enghraifft pan da ni'n colli rhywun yn berthyn i ni. Mae'n digwydd i bob un ohonom ni. Ac i orffen, dwi'n mynd i just dweud yn ceflym stori creodd rhywun i wneud argraff, i roi enghraifft. Mae'n debyg fi farw rhywun oedd yn Cristion ac aeth y berson yma i'r nefoedd. A pan oedd y berson yma yn y nefoedd, daeth angel i arwain y dyn yma dros y dinasoedd yn y nefoedd. Arwain fo i fynd i'w cartref dragwyddol, preswylfa dragwyddol. A dyma'r angel yn dechrau mynd trwy'r dinasoedd efo'r berson yma yn y nefoedd, a maen nhw'n mynd trwy ddinas llawn cestyll, a'r dyn yn meddwl, na lle hyfryd iawn i fyw. A mae'r angel yn dweud wrth y dyn, na, feddwch chi ddim yn cael fyw yna. Wedyn maen nhw'n mynd dros dinas arall llawn blastau hyfryd. Ac eto yr un beth, y dyn yn meddwl, fydde'n byw yn un o'r reina, a'r angel yn dweud, na, byddwch chi ddim yn cael byw yna. Yn y diwedd, maen nhw'n cyrraedd rhyw cwmwl bell iawn yn y nefoedd, lle oedd just darn o sinc, efo pren yn dal y darn o sinc, a'r angel yn dweud wrth y dyn, croeso, dyma'ch preswylfa chi. A'r dyn yn dweud, ond sut ydych chi'n rhoi y fath le i fi fyw? A'r angel yn dweud, wel, achos da ni'n adeiladu, efo beth da chi'n danfon o'r tir i'r nefoedd. A da chi'n gwybod sut da ni'n adeiladu yn y nefoedd? Trwy fyddhau gair yr arglwydd. Trwy dilyn beth mae'r efengil yn ei ddweud. Efallai bydd rai yn meddwl, nonsens llwyr. Wel, na i ddweud rhywbeth wrthoch chi. Bydd yn rhy hwyr ar ôl marw, ar ôl gadael y byd yma. Nawr, rwan yw'r amser, ydy'r amser i dderbyn yr alwad, i fyddhau beth mae Iesu Grist yn ei ddweud. Mae mor amlwg, mae hyd yn oed hanes y byd wedi cael ei rannu efo Iesu Grist yn ei canol. Cyn Iesu Grist, maen nhw'n dweud, ac ar ôl Iesu Grist. Mae wedi wneud ei wahaniaeth, wedi newid hanes y byd. Nawr yw'r amser i adeiladu yn y nefoedd. Byddwn ni ddim yn gallu mynd â dim byd gyda ni o'r byd yma. Nawr yw'r amser i dderbyn Iesu Grist. Lyg 9, 57 i 58. Wrth iddyn nhw cerdded ar hyd y ffordd, dyma rhywun yn dweud wrth Iesu, dwi'n fodlon dy dilyn di lle bynnag fyddi di'n mynd, a tefo ddef,
Mae gan lwynogod ffeiau ac adarnethod, ond oes gen ni, fabed un, dim lle i orffwys. Dim lle mae'r ddeiar. Dim cartref barhaol y mae'r ddeiar. Felly os da ni eisiau dilyn Iesu Grist go iawn, mae rhaid ni fod yn barod i ildio yn bywydau yn cyfan gwbl i ddwef. Mae'n rhaid i ni ildio'n bywydau a phobeth sydd gyda ni yn y byd i ddilyn Iesu Grist. Amen. Gweddiwn. Ein dadnefol diolch yn fawr am ein gwaredwr Iesu Grist. Unig un sy'n gallu cael gwared o'n holl bechodau ni. Unig un sy'n gallu dalu'r bris roedd yn rhaid i ni dalu ar croes Calfaria. Mae wedi dalu'r bris. Mae'r fechniaeth, y beil ar gael yna ar y bwrdd. I ni dderbyn y daliad. Jyst agor ein cegau a dweud, croeso Iesu Grist, tir di mewn fy mywyd. Dwi eisiau dy dilyn di. Dwi eisiau ti lanhau fy mywyd. Dwi eisiau ti newid fy mywyd yn cyfan gwbl. Diolch yn fawr, Dad, am wneud y neges yma mor glir, mor amlwg i bawb. Helpa ni gyd i etiffarhau ac i fyddhau ac i ddilyn Iesu Grist. Diolch yn fawr achos rwy di'n ffyddlon. Rwy di'n ateb ein gweddiau ni. Diolch yn fawr am dy trigareddau, am dy ras, am dy cariad. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gai, ddiolch yn iawn i ti, Eseia, am ddod â y gair yn fyw i ni, am yn atgoffa ni am y Duw bendigedig sydd yn ffyddlon i wair, y Duw sydd yn darparu'r aberth, a Duw sydd yn galw ni i ymddiried yn ddyfo trwy fab Iesu Grist. Siwn o saff i chi lawr i'r de. Mae wedi bod yn hyfryd cael dy gwmni di, a dwi'n siŵr bydd pawb yma yn falch o gael gair bach efo chdi. A holi mwy am dy hanes di tu allan. Diolch i chi i gyd am fod yma, a rhain o chi sydd wedi ymuno ar y we hefyd. Da ni am ganu yn addas iawn ar ôl clywed am y neges fawr am y newyddion da sydd mynd ar hyd y lled y byd. Da ni am ganu diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Da ni ddim am ganu, sori. Da ni am wrando ar y recordiad, gewch chi adra ganu. Ond dewch i fi orffan, cyn i ni wrando ar yr emyn honno, dewch i mi orffan yn cyflwyno y fendith. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.